La tana del frerito Ciao preterigno Ok quindi in generale è tutto un paradosso sono solo un pazzo In che senso? È tutto un paradosso sono solo un pazzo Sei d'accordo con questa affermazione? Ti sembra una frase di una canzone che può comunicarti qualcosa? È tua È mia Vabbè era per capire Perché ecco tu hai ascoltato delle mie canzoni? No Non le hai ascoltate? Ok nessuna No Nessuna canzone? Nessuna Cioè zero cazzo Cioè punk è quella che ho contato prima non l'hai mai ascoltata? No Vabbè Vuoi sentirne una? Sì No Sì sì mi hanno sempre consigliato cazzi miei Però non so scegli tu Non lo so Dipende se vuoi sentire una canzone introversa Triste Vuoi sentire una canzone più amorosa Vuoi sentire una canzone più Mood LSD Vuoi sentire più una canzone Cattiva No no cattiva no Allora cosa cazzo vuoi sentire? Introversa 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 O Introversa meno introversa Cioè Allora Facciamo un sondaggio in chat Prima o poi o cazzi miei Piccolo sondaggino Così decidiamo cosa fare sentire No dai ho deciso di far sentire i cazzi miei No sondaggi inutili Faccio sentire i cazzi miei Scusate E' questa qua Me ne vado di là mentre l'ascolti Perché? No sto qua Sto dietro però Dietro qua Che significa Sto dietro Mi puoi mettere il test? O no? Quante pretese Ma tanto si capisce quello che dico Non è che parlo Eh no ma riesco a concentrarmi Eh la madonna Sperse amare l'altro in una cosa La seconda di capire fra che cosa ci porta E con il proprio capio che pare O un altro cuore con la con la luce A tutto ciò che penso che non cazzo mi hai Non avessi le mie cose giuro impazzirai Ma voglio cantare ma voglio cambiare Prima che per questa canzone mi cambierà Perché ero lì Non potevo fare nulla E c'è un sogno che urla Sogno di svegliarmi in mondi dove la luce mi dona Senza fede nel buio che mi divorerà Ma voglio cantare ma voglio cambiare Prima che per questa canzone mi cambierà Voglio parole vere che parole al vento E tutto ciò che resta solo sabbia bagnata Quella che ti si attacca quando cammini in spiaggia A volte parlo solo con me Ma tutti mi sentono in strada Come fossi un pazzo che penso che A tutto ciò che penso che sono cazzo miei Ma voglio cantare ma voglio cambiare Prima che per questa canzone mi cambierà Cambierà Ma voglio cantare ma voglio cambiare Prima che per questa canzone mi cambierà Non so se è più bella Martina la canzone La canzone è bella Cosa ne pensi cazzo? Che è bella È bella anche scritta Cioè le parole È bella Mi piace Mi piacciono le parole E anche Cioè come la canta Nel senso che fa tante voci Tante voci Le faccio Le faccio Le faccio tante voci Le faccio tante voci Cazzo Le faccio proprio Eh sono Io Io Nudo Cioè no Io Mi spoglio dei miei sbagli E li metto in testo Capito? Allora io mi sono sempre Allora io mi chiedo Chiedi te Come facciano le persone A scrivere testi Cioè io non sono Non sarei in grado Eh io sono nudo Eh io non riuscirei a mettermi a nudo E io mi metto a nudo Scrivo nudo Scrivo nudo Durante la notte del telefono Perché mi fa sentire Perché i vestiti che ho addosso Sono un peso Sono un peso per la mia anima La mia anima vuole uscire I vestiti in qualche modo La tengono rinchiusa E quindi io tolgo i vestiti Rimango nudo E scrivo Devo provare Devo provare a scrivere Eh sì devi provare a scrivere Devi farlo Devi farlo Fai ascoltare punk No è una punk Vabbè se ho sentito Solo il ritornello di punk Ma l'avrei sentito A qualche parte Perché Non l'hai mai sentita? E questa invece ho messo la strofa Questa è una ragazza Bravissima Stefi Ho messo la strofa Mi ha chiesto la strofa Di romessa Dentro di ogni tua bugia Nascondi la tua polizia Cerchi una scusa per chiedere Scusa ma scusa Io porto rancore Parli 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 Non sai nemmeno cosa dici Mi manca stare da solo Mezzo a mare pure Fandemmosso E quando pensi troppe Le tue pensere Vabbè basta Questa è la mia Un pezzo della mia arte Cosa ne pensi? Che sono belle Mi piacciono? Sì Però non sembri tu Cioè non sembra la tua voce Da quando Cioè nelle canzoni E invece Invece la mia voce Invece sei proprio tu Invece sono io Sono io È una questione timbrica Del timbro Quindi In base a quella Me la rappo Me la canto Me la ballo Tu mi hai pensato Fammi un freestyle Un freestyle? Ok fammelo pensare un attimo Ah Ehi Ehi Martina Dell'Anna Non le insultiamo Non siamo buzzurri Martina Dell'Anna Quanto è bella Quei suoi occhi azzurri Ah in queste barre Vado Te lo dico Sono una grande persona Martina Dell'Anna È bella Nonostante il suo angioma Ah Ti chiudo questa rima Te la chiudo Sono troppo forte Io sono un bravo ragazzo Sai frate Che non vado a mignotte Ah mi piace Perché io le botte Non le do Faccio queste barre Sono un dinosauro C'ho il collo lungo Diplodoco Ah Martina Sei qua Insieme a me E dopo andiamo a ballare Lo sappiamo Che io faccio canzoni Ma non sono mai Stato commerciale Vado Chiudo Faccio queste barre E non dico un cazzo E non sono autolesionista Non mi butto da un palazzo Ma è scontata questa rima Con cazzo È sempre stata così Io sono come Jody Nel suo freestyle Vado a fare la pipì Non dico un cazzo Non dico niente Fa un culo sto deficiente Sono troppo bravo E sono il più grande Artista italiano promettente Che merda Che merda Non è vero Almeno sai fare le rime Grazie cazzo Io ci provo ogni tanto Però Anche la tarpolo gang Ti provo da un po' Però vabbè Non riesce a tutti Grazie Rama Matteo Grazie Skoll Bastardo Grazie Giuso Boys Grazie mille Vabbè Prima o poi È una tua canzone Prima o poi Prima o poi Noi ci ritroveremo E prima o poi Noi ci ritroveremo E dove andiamo E dopo cosa siamo Ma passeremo Un altro giorno E vado Ma questo pezzo Si è il tuo ritornello Dai ma suona Troppo sbagliato E faccio come sai Noi ci ritroveremo Prima o poi Ok Hai fatto un dissing Alla dark polo gang Hanno scritto Scusate se non si tocca La dpg Scusate Tipo 7 su ogni cosa È tutto un paradosso Sono solo un pazzo Quest'amore so che sparirà Ora non mi muovo Ma nemmeno stacco Canto solo e faccio Na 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 Ma non posso fare Poi le cose Si quelle che dici Ma come possiamo fare Se